mawr I Golwg 360, croeso mawr I Wyl Sŵn 2011 yng Nghaerdydd. Penwythnos yma, dwi'n edrych ymlaen I gymaint o fandiau, mae yna dros 180 o fandiau chwarae dros 4 diwrnod llawn a bloniant. Ac uchelbwyntiau I fi bersonol ydy Gengeniro, yr Odds, Joy Formidable. Neu weld Aidan John Moffat a Bill Wells yn sŵn 2011. Oedden nhw really da. The Detox of Husk, achos dyn nhw'n gwneud lot o gigs, oedd fi'n lot o gigs o'r flwyddyn. Oedd fi'n fan mawr o Jack nhw, ac so dwi'n edrych ymlaen at gweld dwi wedi gweld CD newydd nhw, dwi'n edrych ymlaen at nhw. Darganfod rhai band newydd a byddai'n prynu CDs a bydych chi. Sy'n dod yma o di allan I Gymru, ond hefyd yn mwynhau bandiau Cymreig a Cymraeg, dyn ni wedi gyfarwydd efo, so dyn ni'n cael platform bach gwahanol I chwarae, lle maen nhw'n cael cynulleidfa o lot o bobl gwahanol yn dod I gwylio nhw, so mae'n noson Sadwrn yn dda, gwyl nyth, de. Chymlaen I pethau cheesy fyd, fatha'r salad disco, felly, so dylai wastad gwyl. Ni'n bwriadu Ni'n edrych weld Santegir ar fydd Sadwrn, a y niwl. Sadwrn, Cowboys fyd. A Cuba Di Seal. Complete pandemonium.